Alia kilometer 72 mau ke Bandung. Ada permainan alat berat. Tiket masuknya 50.000. Iya. Sebelum masuk aku mau pakai rompi dan helm pakai safety. Udah siap teman-teman? Pertama aku mau naik eskavator. Bismillahirrahmanirrahim. Belajar memindahkan pasir. Di sini ada kakak yang akan membimbing aku. Aku udah mau bisa nih teman-teman.
tapi rusak. Sayang banget kan teman-teman. Ya udah aku foto aja. Di sini juga kita bisa main Lego. Dan main pasti juga. Aku senang banget bisa belajar alat-alat sama kakak yang baik. Makasih teman-teman udah lihat video aku.